Chwng tei khoroksa adong bai no, tei khoroksa MDC bai no chwng tabuk kok lam sanani bwkhak thango. Chwng bono chini Swrangchatini kok lamo lamsogwi kok salaiano. Sir, nono lamsogo Swrangchatini. Hambai Swrangchati. Koktwma channel no. Sir, as a swkango nwng MLA, tabuk as a MDC, saimaya bwskangni salo EM da wngno. Wngno. Bwskangni salo EM wngwi phaikha. Swkang samung, tamo samung tongnai sadi. Dophani bororokni je jwngjalo klai tongmani aborokno yoksama rwnani abono chini main naisingmung tai chini samungrokbo abono nasigwino khlaijaknai. Bubagrani mang Tiprasarokni je thinang, je uansugwi je naisikmung twinai Bubagra Tipra Motha Party songchakha, abo purely chini Tiprasarokni o hayungo khorok tisai tongo. Economically, socially, education, health, oborok sobse chini prime chini jeta challenging jeta department, oborok bo jai jai khe khainani bagwino chwng chaitok khai. Kwtal haphang tini simino chini CM sopot nanai tai executive member khoroksa wngnai. Erpore tai ek masni pore expansion wngnai. Ar jodi Bubagra ano daityo rwkha, tabo ang kaham khe perform khainani chaitoknai je bwskango chini Tipra Mothani twiduljak ADC haphang second innings abo second time. First already paikha omo two Tipra Mothani ADC haphango two tenure ni bagwi chwng phaijak. Obono teibo kaham, swkangni slai phano teibo kaham khainani abo chwng chaitoknai. Sir, CEM chongjakha, chairman chongjakha, EM khoroksa chongjakha, tei baki EM rok tabukbo chongjakya kho. VC election time bound khai rijak, amo VC election yagulo wngnai. Sir, tamni bagwi party ni bwkhaktwi omo hai decision najana kok kwlai kheno? Party ni betterment ni bagwi chini pura kaham uansugwino chwng abo uansugo chwng mo ADC election jora chini samung teibo khlaina nango chwng. Aboni bagwi 587 village committee obono kebo kaham khe nainani bagwino chwngno omo hai khe kok sajak je, ebong dol bo omo haino siddhanto nakha je village committee election paikheno hamano, orthat 1 month chwng jotono unitedly samung khlainani bagwino bo government podnai winai. Abo hai khe chini resolution nakha, abono accordingly chwng da Bubagrani je vision tai naisingmano chwng fulfill khainani bagwi jotono ready. Sir, EM chongnani bagwi VC election naising tonglaio. Phiyaba administration chengna khe joto EM bajanai samung nangnai. A khetre o naising naikha khe administration ni samungo kebengmung achaiglak da sir, EM chongjak wngma bai? Na, abtwi kuno kebengnani kok kwrwi. Chwng jotono internally chwng cooperation khainai. Jate kore chini mo 1 month o kaham kheno smooth wngna moto abo chwng khainai. Abo to executive committee jeta tongmani CM tai EM tini support nanai, borok bo nainai. Apart from that, party bo internally chwng cooperation khainai. Khaka o aswk jwngjal tongla. Jodi jwngjal achaikha hwnkhe abono abo chwng review khlainai. Abono time to time chwng asugwi kok salai mano. Abono chini party o system tongo, chwng abo nainai. Hambai sir. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।